والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, жакъа буго вагӀза буго ВадагӀу Рамазан, Рамазаналъулгун къо-мех лъикӀаби. Гьале гьаб хирияб Рамазан моцӀ, гьелъ жиндирго палатка нахъе бахъулеб буго, къоялги рагӀалде ракӀарулел руго Рамазаналъул. Нилъее хӀакълъунго нилъеда тӀалъана, хириял диналъул вацал, пашманлъизе нилъ гьеб Рамазаналъулгун нилъеца къо-мех лъикӀ гьабиялдалъун. Нилъер цинги берал чвахизеги нилъ мустахӀикъал руго гьеб Рамазаналъул къо-мех лъикӀ гьабиялдалъун. Цо-цо чагӀи рохулел ратила аб Рамазан ине бугин абун, гьеб жо буго мекъи пикру. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалам, Рамазанал жаниб бугеб жо нужеда лъалеб букӀарабанила, лъагӀелалъ букӀаранищ гьеб Рамазан ккелаан нужедайин абун. Кин нилъ пашманлъилареб гьеб Рамазаналдаса ратӀалъиялъун, нилъеда лъалареблъи, хадусеб Рамазан нилъее щолебищ, щоларебищ? Кин нилъер берал чвахилареб, хириял диналъул вацал, гьелъул къо-мех лъикӀ гьабиялъун, нилъеда лъалареблъи, Аллагьас нилъер гьабураб гӀамал къабул гьабунищ, гьабичӀищ? Кинан нилъ цинги, нилъ Аллагьасде гӀагарлъанищ, гӀагарлъичӀищ? Кин нилъ пашманлъилареб гьеб Рамазан иналъун? Рамазан буго рахӀматазул моцӀ, квешлъаби чурулеб, хъущтӀалаби дагьлъулел. Ине буго Рамазан, цояца лъикӀлъи гьабуна гьениб жаниб, цояца квешлъи гьабуна гьениб жаниб. Ине буго гьеб Рамазан, цоязе гьелъ нугӀлъи гьабулеб буго, цоязе тӀад нугӀлъи гьабулеб буго. Ине буго гьединго Рамазан, нугӀлъи гьабулеб буго Рамазаналъ къвалал гурарав чиясе, кӀал кквеялъун, къаси вахъун как раялъун, лъикӀлъи гьабиялъун. Амма Рамазан моцӀалда жанив гъафлаталда вукӀарав, гьелдаса вуссарав чиясе тӀад нугӀлъи гьабулелъунги ине буго Рамазан. Рамазан буго базар гӀадаб бакӀал, бахъун чӀезабураб, хадуб биххараб. Хайир ккарав чиясе хайир ккола гьениб жаниб, дармилъ къарав дармилъ къуна. Чан чияс сужда гьавураб Аллагьасе, чан чияс зикру бачунев чияс Аллагь рехсарав гьениб жанив, чан шукру гьабулев чияс шукру гьабураб Рамазанал жанив, чан Аллагьасукьа хӀинкъулев чи Аллагьасукьа хӀинкъарав, амма чан чияс гьеб бакӀал жаниб къарчанлъи гьабураб, чан чи гьенив Аллагьасде гӀасилъарав. Ана, хириял диналъул вацал, Рамазан, кутакалда талихӀал чагӀи руго Рамазанал жаниб, гьениб жаниб таравихӀалде рарал, какаралде рарал, цинги, амма кутакалда гӀодорегӀанал чагӀи руго гьеб Рамазанал жаниб жидеца гӀасилъи гьабурал, кутакалда къабихӀал чагӀилъиги руго гьел, гьениб жаниб жидехъа къарчанлъи жидеца гьабулев вукӀарал. Нилъеда тӀадаб буго, нилъеца гьаб хирияб Рамазан моцӀалъул къо-мех лъикӀ гьабулаго, нилъ нилъерго чурхдулгун, цо дагьал лъалхъун, гьелъул хӀисаб гьабизе нилъеда тӀадаб буго. Нилъ балагьизе, щибда нилъеца цебе регӀана Рамазан моцӀалъ, щиб пайда нилъеца гьаб моцӀалъ жанисан босараб? Гьеб суал кьезе ккола нилъеца. Щал жал нилъеца цинги киб нилъеца къарчанлъи гьабураб? Чан цинги лъикӀлъи гьабулев чияс, лъица лъикӀлъи гьабун батаниги, гьев чияс Аллагьасде рецц гьабе, гьес гьаризги гьаре, жиндир мунагьалги чурагин абун, цогидаб къоялъ кутакалда пашманго къо-мех лъикӀ гьабулеб буго гьеб Рамазаналъе, нилъеца дандчӀвайги гьабулеб буго, гьеб Рамазан иналалъун нилъеца зигар балеб буго жакъа. КигӀан хехго арал къоялги, кигӀан хехго арал сардалги, моцӀалги, соналги. ГӀумру буго инсанасул цо удобный момент буго, инсанасе цо нухалъ гурин кьолареб. Гьеб удобный момент гьеб биччан танани, гьелъ мугъ реханани, гьенисан пайдаги босичӀонани, فهيهات أن تعود مرة أخرى, цоги нухалъ кисаха гьеб гӀумру тӀаде буссунеб. Нилъеца давла босизе ккола гьеб нилъер гӀумруялъ жаниб, нилъехъа заман борчӀилал цебе, нилъеде гьеб босизе ресги букӀаго. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица абулеб буго: «إن الليل والنهار يعملان فيك». Сордоги къогийила дуда жаниб хӀалтӀулеб букӀунила, «فاعمل أنت فيهما», мун хӀалтӀила гьеб кӀиялдаго жанив. Гьединго Ибн МасгӀудица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: ما ندمت على شيء ندم على يوم غربت شمسه. Дун цогӀаги жоялда пашманлъичӀила, гьеб къоялда гурого, жиндир бакъги тӀерхьараб, نقص فيه أجلي, дир гӀумруги жинда жаниб дагьлъараб, ولم يزد فيه عملي, дир гӀамалги жинда жаниб цӀикӀкӀинчӀеб. Гьединго нилъеда даимго ракӀалде щвезе ккола, хал гьаби букӀуна ахиралдалъун. Нилъеца гьаб моцӀалъул ахир гьабизе ккола мунагьал рахчи тӀалаб гьабиялъунги, тавбу гьабиялъунги. Мунагьал рахчи тӀалаб гьаби буго гӀамалазул, лъикӀал гӀамалазул ахир буго гьеб жо. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер хирияв аварагасде, гӀалайгьиссалам, абун буго гӀумруялъул ахиралда. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. Бергьенлъиги Макка бахъиги бачӀараб мехалъила, ай, мунги бергьараб бергьиналдеги Макка бахъиялдегила дуца шукру гьабила, МухӀаммад, гӀалайгьиссалам. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Гьеб Макка бахъун хадуб, гӀадамалги дуда рихьараб мехалъ къокъаби-къокъаби гьарун исламалда жаниб лъугьуна. فسبح بحمد ربك, дуца гьел бергьенлъабаде гьелде рецц гьабила. واستغفره, ахиралда абулеб буго, дуца мунагьал рахчиги тӀалаб гьабила, إنه كان توابا, Аллагь мунагьал рахчи тӀалаб гьабулев, мунагьал рахчулев вугила. ГӀарабиял рукӀана, гьагъа Макка бахъизегӀан рукӀана гӀемерал гӀарабиял ралагьун чӀун рукӀана аварагасухъ, гъоз абулеб букӀана, гьагъал Къурайшида тӀад авараг, Къурайшида тӀад МухӀаммад бергьанани, гьев авараг вугила, нилъила гьеб диналда жаниб лъугьин ругин абун. Гьелеб цинги Маккаги бахъун авараг бергьараго, гӀемерал къокъаби рачӀуна исламалда жаниб лъугьине, Къуръаналда абухъго, أفواجا أفواجا, къокъаби гьарун. Гьединго хӀажалъул заман нилъер лъугӀараб мехалъ, хириял диналъул вацал, гьеб хӀажалъул ахиралда нилъеда амру гьабулеб буго мунагь рахчи тӀалаб гьабинабун. Гьебги буго гьабулеб лъикӀаб гӀамал. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. Нужецила мунагь тӀалаб гьабила, إن الله غفور رحيم. Аллагь мунагьал рахчулев, къабул гьабулев вугила. Нилъер цересел гӀадамаца, жидеда Аллагь разилъаял, кутакалда жигар бахъулеб букӀана гӀамал гьабулеб гӀамал тӀубазабизе, гьеб мухӀкан гьабизе, цинги гьез кутакалда кӀвар кьолеб букӀана гьеб къабул гьабиялда, гьеб къабул гьабунгутӀиялда хӀинкъулеги рукӀана цересел лъикӀал гӀадамал. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго лагъзадерие сипат гьабун абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Гьаб буго муъминзабазул сипат, жидеца закатги кьолеб, садакъаги кьолеб, цогидал лъикӀал гӀамалалъун Аллагьасде жалги гӀагарлъулел, гьелдаго цадахъ гъоб гьабураб гӀамал къабул гьабунгутӀиялда жал хӀинкъизеги хӀинкъулеб. ХӀасаница абун буго, радияллагьу гӀангьу: إن المؤمن جمع إحسانا وشفقة. Муъмин чияс лъикӀлъиги гьабулила, гьеб бакӀалда жаниб гьесул хӀинкъиги букӀунила гьеб къабул гьабиларебин абун. وإن المنافق جمع إساءة وأمنا. Мунафикъас квешлъиги гьабулила, гьесул кӀудияб божилъиги букӀунила, щибго хӀинкъиги букӀунарила жинцаго гьабулеб квешлъиялда жаниб. Гьединго, хириял диналъул вацал, дица тӀоцеб Рамазаналъул байбихьудаги абун букӀана, асхӀабзабаца гьарулеб букӀана, Рамазан бачӀине анлъго моцӀ хутӀараб мехалъ гьарулеб букӀана: «Я Рабб, я БетӀергьанила, Рамазан бачӀинегӀан жал чӀаго хутӀагин», – абун. Рамазан ун хадуб анлъго моцӀалъ гьарулеб букӀана, жидер гьабураб гӀамал къабул гьабигила Рамазаналда жаниб. Гьединго нилъер бищун машгъуллъулеб жо букӀин ккола, хириял диналъул вацал, гьагъаб рахӀат хвараб пикру нилъеде бачӀине ккола, нилъер бетӀерал жанибе, нилъеца Рамазаналъул къо-мех лъикӀ гьабулаго. ГӀали асхӀабас абун буго, радияллагьу гӀангьу: «كونوا لقبول العمل أشد اهتماما منكم بالعمل». Нужеца гьабулеб гӀамалалдасаги кӀвар цӀикӀкӀараб нуж рукӀайила гьеб къабул гьабиялда гӀамал. ألم تسمعوا إلى قول الله, нужеда рагӀичӀищали Аллагьасул аят: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يتقبل الله من المتقين. Аллагьасда хӀинкъаразул гурого Аллагьас гӀамал къабул гьабуларин абураб. Гьединго Рамазан моцӀалъул цинги гьеб ахирисеб сордоялъ нилъеца, ГӀалица ахӀулеги букӀана, гьеб гьабураб гӀамал къабул гьабулевлъун ватагийила БетӀергьан, гьедин ватани цинги гьеб жо дица баккулила, гьеб махӀрум гьабураллъун ватанани, жинца зигарги балилин абун. Гьеб къабул гьабурал чагӀазе кӀудияб рохел буго, амма къабул гьабичӀел чагӀазе Аллагьас бацӀцӀаги гьесул квешлъиги, Аллагьас гьесие тавбаги кьеги. اللهم لك الحمد على أن بلغتنا شهر رمضان. ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц буго, хириял диналъул вацал, Рамазан бачӀинегӀан нилъ чӀаго хутӀиялда. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. Аллагьас нилъер къабул гьабеги гьабураб, ккураб кӀалги, барал какалги, ахирги нилъер гьаб Рамазаналъул Аллагьас нилъер лъикӀ гьабеги, нилъер ккараб жагъаллъи Аллагьас гьеб моцӀалъ жаниб нилъер бацӀцӀинеги бацӀцӀаги, гьединго нилъее цинги чанго хадур-хадурги соназ бачӀунеблъун, гьеб нилъее щулеблъун Аллагьас нилъги гьареги. Аллагьас цинги нилъее нугӀлъи гьабулеблъун гьабеги гьаб Рамазан, нилъеда тӀад нугӀлъи гьабулеблъун гьабугеги. Аллагьас нилъ цинги гьаб жужахӀалъул цӀаласа хвасар гьарулел, гьениса тархъан гьарулеллъунги нилъ гьареги, Аллагьас цинги гьаниб жаниб кверщел батарал гьеб къабул гьабулеллъунги гьареги нилъ. Гьаб Къуръаналъул аят цӀалараб мехалъ, ГӀаишатица гьикъулеб буго аварагасде, гӀалайгьиссалам, гӀамал хӀинкъулев чийила гьаб аяталъа мурад щибила, Бичасул авараг, зинаги гьабулев, цӀогьги гьабулев, гӀаракъиги гьекъолев чи щила гьав Аллагьасда хӀинкъулев? Гурин абун буго Сиддикъил яс аварагас, гӀалайгьиссалам, гьел ругила жидеца садакъаги кьолеб, закатги кьолеб, цониги лъикӀаб гӀамалги гьабулеб, Аллагьас жидер гьеб къабул гьабун кӀутӀиялда жал хӀинкъизеги хӀинкъулеб. Нилъеца гьанже бицина цо дагьаб жо, закат бахъиялдасан, кӀалбиччаялъул, гӀидалъул, сахӀалъул, цинги закат бахъулеб бугин гьабизе буго ният, гӀемер чияс гьекъолеб букӀуна, дица ният гьабуна, гьаб буго дир закат кӀалбиччаялъул, гӀидалъул, сахӀ. Лъида тӀад гьаб закат? Закат тӀад гьабуна, аварагас абун буго, гӀалайгьиссалам, гьеб кӀалбиччаялъул закат тӀад лъула кинавниги чиясда, бихьинав вукӀа, цояв вукӀа, цинги гьитӀинав вукӀа, кӀудияв вукӀа. Амма нилъер мазгьабалда буго, цо къоялъе бетӀер бахъи гьабизе жо гьагъав чиясул гьечӀонани, гьагъасда кӀалбиччаялъул закат тӀад лъугьарин абун, цо къоялъе бетӀер бахъи гьабизе жо гьечӀонаниха. Гьединго гьеб буго, нилъее тӀад гьабураб жо буго цо сахӀ. СахӀалъул магӀна буго лъабго кела уна цо сахӀал жанибе. Хасавюрталда гьабсагӀат сахӀалъул багьа буго, келалъул багьа буго 7 гъурущ. Ай сахӀ кколеб буго 21 гъурущ. Лъабго сахӀ ккола 21 гъурущ. Гьединго гьал хӀадисаз нилъ тӀоритӀулел руго киналги бусурбада закат бахъизе тӀадаб букӀиналда. Гьаб гӀалхудавги вукӀа, шагьаралдаги вукӀа, цинги гьав нилъеца абураб хутӀизегӀан мискинав вукӀа, бечедав вукӀа, гьитӀинав вукӀа, кӀудияв вукӀа, киналниги бусурбаби рекъон руго гьаб кӀалбиччаялъул, гьаб закат тӀалъиялда кӀалбиччаялдалъун. Аварагас нилъее цинги гьеб тӀад гьабун буго, амма гӀалимзабазул разногласие буго, кида гъоб тӀад лъолебин абураб. Нилъер имам ШафигӀияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «تجب بغروب الشمس من آخر يوم من رمضان». Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъул бакъ тӀерхьун хадуб тӀалъулила гьаб сахӀ. Щайгурелъул гьеб буго кӀал ккурав чиясе бацӀцӀалъи бугеб жоги, цинги гьаб кӀал бакъ тӀерхьиналъун лъугӀулеб жоги буго гьеб. Суал рукӀуна гӀадамазул, мисалалъе босани, Шамилхъалдаса, жал ине ругила нилъер мазгьабалда гьаб ахирисеб къоялъ бакъ тӀерхьарабал тӀалъул закагӀат. Мун ин вугони, мисалалъе, дурго росулъе, бакъ киб тӀерхьани гьагъаб тӀалъула. Амма гьадинаб суал буго, гьагъав чи сапаралда вуго, мисалалъе босанани, ин вуго Буйнакскиялда цо чи, рукъалъ чӀарав. Генуве щвараб мехалъ бакъ тӀерхьана. Гьанже суал буго, генуве щиб кьелеб гъос закагӀат тӀалъулеб, живго Буйнакскиялда йищил ин гьагъавинав? Нилъер мазгьабалда, хириял диналъул вацал, гьадинаб бицен буго, гъос батӀаго генуб кьезе тӀалъиларила гъосда, гъов вугила сапаралда вугев чи, гъосие гъоб росулъ ругел мискинзаби балагьун чӀун рукӀунила, гъов кида вачӀиндайин абун, гъосул закагӀаталде хьул букӀунила гъол мискинзабазул. Цинги гьагъав сапаралда вукӀаго ихтияр кьун буго, жиндирго росулъе щвараб мехалъ, гьаб закагӀат кьезе. Гьединго нилъеда амру гьабун буго гьеб закагӀат бахъин абун, гӀидалъул как цинги баялда цебе, гӀидалъул как баялда цебе. Гьеб амру гьабиялъул магӀна ШафигӀияс бачун буго, суннатаб бугила гӀидалъул как базе рачӀинегӀан цебеккун нилъеца гьаб закагӀат бахъизе, гӀидалъул какда хадуб бахъизе карагьатаб бугин абулеб буго нилъер ШафигӀияс. Щайгурелъул гьеб закагӀат бахъиялдаса мурадго бугила: «أغنوهم في هذا اليوم», нужецайила гьал мискинзаби гьаб къоялъ гьардезе риччагила, цогидаб къоялъ мискинзаби нилъехъе рачӀун гьарун. Амма гьаб къоялъ нилъ ине ккола мискинзабазухъе, гьаб нилъерго закагӀатги босун, гъол гьардезегӀан нилъеца тезе бегьуларо, хех гьабун гъозухъе гӀидалъул как баялда цебе щвараб жо щвезабизе ккола. Гьединго цинги гьаб гӀидалъул къоялъул бакъ тӀерхьинегӀан закагӀат бахъичӀун тезе хӀарамаб буго. Нилъеца закагӀат бахъизе ккола гьаб бакъ тӀерхьинегӀан. Нагагь гьединаб бахъичӀо хутӀани, гьеб жо гьесул горботӀа бугеб налъиги буго, гьес гьеб бецӀизе ккола. Гьединго нилъер ШафигӀиясул рагӀи буго, Рамазан моцӀалъул тӀоцебесеб къоялъ нахъе бахъизе бегьулеб закагӀатина. ТӀоцебесеб къо бачӀарас нахъе бахъизе бегьула закагӀат. Щайгурелъул гьес абулеб буго, садакъаги цинги гьеб кӀалгийила, لأن سبب الصدقة, гьеб садакъаги сабаб бугила кӀал кквейги, кӀал биччайги. Гъоб кӀиялъего цояб щун бугила гъожани, кӀал кквей щун бугила, гьелъ Рамазаналъул байбихьудаго бахъизе бегьулила нилъер мазгьабалда гьеб. Лъие кьолеб закагӀат? ЗакагӀат кьола мискинзабазе. Нилъер мазгьабалда микьго тамун буго Къуръаналда рехсарал: мискин, пакъир, нохтӀаса унев чи, цинги анкь-микьчи, амма нилъер гьабсагӀат Дагъистаналда гӀемерисел ругел чагӀи руго, мискин-пакъирги, гьал мутагӀилзабиги руго, мискинав вугонани мутагӀил, гьагъасеги щолаха. Гьеб буго нилъер закаталда хурхараб жо. Гьединго, хириял диналъул вацал, росас бахъизе ккола закат жиндирго чӀужуялдасаги лъималдасаги. Лъимал балугълъизегӀан. Гьагъасул гӀисинал лъимал ругониги жеги балугълъичӀел, гьагъав росасда тӀадаб буго, кив гьагъав вугонаниги, гьагъа бахъе суал рачӀуна. Лъимал батӀияб росулъ ругила, живго дова кив батӀияб росулъ ругинав. Кив гьагъав ватананиги, гьагъас бахъизе ккола, щайгурелъул гъосда тӀадаб жо буго. Дов Москвал ватаниги, Москвал ругел мискинзабаз кьезе ккола гьагъас, гьанир ругел лъималазул закагӀат гъосда тӀадаб жо буго. Амма лъимал балугълъун ругонани, суал рукӀуна, туснахъалъ ругила, армиялда ругила лъимал, гьел чагӀаз вакиллъи кьезе ккола инсухъе закагӀат бахъизе ккани, яги жинцаго бахъизе ккола гъос, гьадав закагӀат щолев бусурманчи ватани кьезеги ккола. Амма вакиллъи гьечӀого закагӀат бахъизе бегьуларо балугълъун гьадул, нилъеца бахъун закагӀат лъугьунаро балугълъарал лъималазул. Гьединго суал рукӀуна, рос хварал чӀужу йигин абун, рос хварал чӀужу ятани, гьагъай чӀужуялъ бахъизе буго жиндирго лъималсаги, жинцагоги лъималса закагӀат. Амма гьанчи буго бищун дие нужеда бицине бокьараб суал буго гьаб жаниб, гьеб закагӀат бахъиялъул, цинги ролъ бахъиялъулги, гӀарац бахъиялъулги цо дагьаб жо бицине бокьун буго, хириял диналъул вацал. Лъицаниги дагӀба баларо, битӀун буго, нилъер ШафигӀиясул мазгьабалда нилъеца ролъ бахъизе ккола. Ролъ батичӀони, гьелда хадуб чамаса, кколав, гьелъул тартиб буго, бищун хирияб ролъ бихьизабун. Гьеб бахъизе бокьарав чияс гьеб ролъ бахъе, нужеда берцин бихьараб жо гьабе. Амма дица бицун буго гӀилмуялдасан дирго пикруги, дида берцин бихьулеб жоги, нужее бокьараб босен нужер ихтияр буго. Гьеб кӀалбиччаялъул, цинги гьагъаб сахӀ, цинги гӀурхъи чӀвараб жо буго, шаригӀаталда гӀурхъи чӀван бугелъи. Гьеб жо буго нилъеца абураб сахӀ лъабго ккела ролъул. Лъабго ккела ролъул гӀурхъи чӀван буго гьениб. Гьелъие хӀикмат буго, цинги аварагас, гӀалайгьиссалам, щай гъоб, цинги суал рачӀуна. ГӀарац бахъи буго, Абу ХӀанифа мазгьабалда бугеб жо. Суал рачӀун цо-цо чагӀазул, щайила цинги аварагас гъо ролъ бахъин абураб, гӀарац бахъин щайила абичӀин абун. Нилъер битӀун буго аварагас ролъ бахъин абуна. Щайгурелъул гъоб аварагасул заманалъ жаниб, гӀалайгьиссалам, гьагъаз бищун бигьаяб жо букӀана, гьагъаб ролъ бахъи. Щайгурелъул гъол рукӀана авлахъал руччаби, гъоз бекьулеб, гъозда кодоб бугеб жо букӀана, гьагъаб ролъги цогидаб кванари жоги. Нилъеца гӀемериса Дагъистан бетӀербахъи гьабулеб щиб батаниги, гьеб жо бахъизе ккола. Амма гӀарац гӀарабиязе гъоб мехалъ кутакал тӀадегӀана. ГӀарац бахъин абун букӀарани, вала диргьам бахъи, динар бахъин абун букӀарани, кутакал захӀмат гьез бугӀан асхӀабзабазе, жаб гӀадинан гӀарац тӀадегӀан жо букӀинчӀо мехалъ. ГӀарац букӀинчӀо гӀадамазда кодоб, гъоб захӀмат жо букӀана. Гьелъ цинги абуна, нужецила ролъ бахъила нужеда кодоб бугеб жо. Гьединго хӀикмат буго, гӀарац буго хисардулеб жо. Гъоб мехалъ аварагас гӀарацин абун букӀарани, жакъа цинги чан нухалъ хисил букӀараб гъоб. Амма ролъ буго хисардулареб жо. Лъабго кин ролъ лъунин абураб мехалъ, гъоб хисардула. Гьеб буго гьелъие хӀикмат. Гьединго Абу ХӀанифаца, хириял диналъул вацал, зодоса жо босуларо Абу ХӀанифаца. Абу ХӀанифал мазгьабал нахъе рилълъун, закаталъе цинги гӀарац бахъизе бегьула Абу ХӀанифал мазгьабал нахъе рилълъун. Мисалалъе босани, дица абулеб нужеда бигьай-бигьай тӀаса бищизе бегьуларо мазгьабазда жаниб, гьаниве кӀанцӀун гьаб бигьай бищун бегьуларо. Амма нужеца пикру гьабе, нилъеца искъат гьабула, щив чи хварани Дагъистаналъ гьабулеб буго, искъат нилъеца бахъула Абу ХӀанифал мазгьабал нахъе рилълъун. Нилъ Абу ХӀанифал мазгьабал нахъе рилълъун руго, нилъего гӀарац къварагӀараб мехалъ. Нилъеца бахъулеб мехалъ, нилъее бокьулеб гьечӀо гъосул мазгьабал нахъе рилълъине. Искъат бахъун мехалъ гӀарац кьола, ва бикьула. Гьединго нужеца пикру гьабе гьанже, мисалалъе босила Шамил хъала яги МахӀачхъалате. МахӀачхъалате. МахӀачхъалада бахъула буго ролъ. МахӀачхъалада бокьалищ ругел гӀачи хьихьизе, гьениб жанир цинги гӀанкъабищ ругел, вачӀине вуго МахӀачхъалда вугевщинав чи ролъги бахъун. Гьагъаб жоялда щиб гьагъас гьабизе бугеб? Гьаб 21 гъурущалъе гӀоло, гьагъав чи базаралде ине вугищ гьагъаб ролъ бичизе? Гъос босе босун чвахун дубехъ балагьун. ГӀемер банги рукӀун гьединги абун. Гьанже нужеца пикру гьабе, основной жо, закат бахъиялдасан кӀалбиччалалъул мурад щиб жо? Гьелъул мурад буго гьагъав мискинав чи вохизави. Мискинав чиясе цинги рохел лъугьинаби. Жакъа нилъеца гъол рохилищ гьал ругел, ролъ кибе илин лъалаб гъобги босун, пашманищ гьарул ругел. Гьагъав мискинав чи вохула гӀарац кьунани, бищун чи вохулев вуго ретӀел босараб мехалъ. Гьадин МухӀаммад вуз бицун рагӀана, нилъер цинги тӀарикъаталда кӀудияв чи ШагӀранин абун, гьес абулеб бугила бищун инсан вохулев вугин абун, ретӀел бахъун кьелин абун, гьединцин бицана гьес тӀахьал вугин абун, гъос боса гӀарац кьураб мехалъ ретӀел босизе ине гъов. Кутакалда вохилев мискин чи, гъос цояс гьав цисги бачӀине босизе закат, гъов цисги бачӀине буго. Гьагъав чи кутакалда, дида, хириял диналъул вацал, дица нужеда абулачӀо, амма цинги нилъ хӀажал нахъе рилълъуна Абу ХӀанифал мазгьабалда. Нилъ ШафигӀил мазгьабалда рекъон хӀажалда какичури, бих хъварщинахъе какичури рекеризе ккола. ШафигӀиясда лъалар букӀарабищ рекеризе кколелъи? Амма нужер ихтияр буго, амма нилъ бищун маслахӀатаб жо буго жакъа гӀарац кьей, нужер ихтиярал буго, бокьани нужеца гӀарац бахъе, бокьани нужер ролъ бахъе. Гьаб буго дица нужее бицараб пикру гӀелмуялдасан.